nolwazi but ndithuniwe. Funda futhi. Ukuze umnqamlezo kaKristu ungalanjathiswa. Ukuze umnqamlezo lona ungalambathi. Kuba ilizwi lomnqamlezo libubudenge okunene kwabatshabalalayo. Kodwa ke kwabasindiswayo thina aba lingamandla kaThixo. Ewe 19. Kuba kubhaliwe kwathiwa ndiyakubutshabalalisa ubulumko bezilumko, ingqondo yeengqondi ndiyitshitshise. Siphi na ke isilumko, uphi na ke wena umbhali, uphi na ke umphiki weli phakade. UThixo akabenzanga baba bubudenge na ubulumko belihlabathi. Ekubeni ke kuthe ebulumkweni bukaThixo ihlabathi alamazi uThixo ngobulumko balo. Wakholeka kuThixo ukusindisa abo bakholwayo ngabo budenge bokuvakalisa iindaba ezilungileyo. Ugqibile. Usazayifunda utata umfundisi asifunde lo verse 17. Baptized, but to preach the gospel, not with wisdom of words, lest the cross of Christ should be made of no effect. Verse 18. Kuna nto endifuna uba ke sizobonisana ngayo apha. uKristu usindisa umuntu ingumoni esona. Akalindi ukuba umuntu makabe clean nxa ethi uba clean athi iza kuba uclean. But ufuna abantu abamdaka ukuba abamdaka baze kuye, meaning akalindi ukuba umuntu makahlakaniphe ethi nxa sekehlakaniphileyo athi iza kum. SinoKristu leke onamandla onke okwaziyo nokuqeqeshela umuntu. Akalindi ukuba umuntu makabe nesimilo, ithi nxa sekenesimilo ambize athi iza kum. Kodwa ufuna umuntu ongenasimilo ukuba makeze kuye enjalo. uKristu lo simamkeleyo uYesu lo oyinkosi ufuna umuntu ogulayo ukuba makeze kuye egula. Akamlindi ukuba makaphile, ithi nxa sekephila athi iza kum ngoba sewuphilile. But kuba yena enamandla okuphilisa ufuna ogula yaze kuye. Jesus. uKristu lona amandla okuYesu akalindi umuntu uba makahlakaniphe ngoba ukuhlakanipha kufumaneka kuye. Bazalwane siza kuye uthi izani nina nonke nibulalekayo ndizoninikeza ukuphumla. Siyakuye sisindwa zizinto zethu ngoba siyazi ukuba ukuphumla kufumaneka kuye. Hey, Jesus. Sisholo lo wena usathi ndisafuna uba ndilahle izinto ndizokwazi ukumlandela. Awuba uzilahlile ngokwakho uzawuphinda uzikhole, but uba uza kuye uzilahlela kuye ufumana ubomi obungaphakathi. Hallelujah. Jesus. So ukuhlakanipha asizi kuye kuba sihlakaniphile, but siza kuye singazi into sidongo sinjalo. Enkosi yami, siza sidongo singafundanga nokufunda. Uyabona sinoYesu omnandi ongabuzi ukuba ukweyiphi class. That's why thina nxa sifika endlini yakhe sifike silingane ngohlobo silingana ngayo, sifike sibe ngabantwana. Nxa ufika kuye ukhathaliseka uba idikri yakho ayithini, but ufika uthini ube ngumntwana. Jesus. And isalvation ayiyo yabantu abalambileyo njengoba siyenza ukuba ingathi yabantu abahluphekileyo. Nxa urich awufanelanga uYesu akafanelanga abantu abarich, but ufuna bonke abantu nxa befika bafike babe ngabantwana. Funda 17 buti.
verse 17. Kuba uKristu akandithumanga kubhaptiza, wandithuma ukushumayela iindaba ezilungileyo. Umsebenzi wami kukuhambisa indaba ezilungileyo. Masifunde nje sibaleke futhi. Kungabi ngabulumko bakuthetha, Nathi ngobulumko bokuthetha. ukuze umnqamlezo kaKristu ungalanjathiswa. Ukuze umnqamlezo kaKristu ungabikho nje. Nathi ngekubulumko bokuthetha. Ifube sinabulumko bokuthetha, besingena ukwazi ukuba sihambise indaba ezilungileyo. Mamela ndize apha kule ndawo. Kukhona indaba ezilungileyo uThixo azibekayo ebomini bakho. Akuphathise uJehova. Uba uhleli ngazo indaba zilungile. Ngoba kaloku awuboni wena ufanele ukuzihambisa indaba ezilungileyo. Uzinikiwe. Uzijongela abantu abathile, ngoba bakhona abantu abathile ababhetele abanokwazi ukuzihambisa. Ndifuna ukuzothi kuwe namhlanje le nto uThixo ayibeke kuwe akayibekanga ngemisteyiki. Uyibeke kuwe kuba ekuthembele ukuba uzawuhambisa indaba ezilungileyo. Hallelujah. Not ngobulumko. Jesus. Not ngobulumko. Bazalwana izwi likaThixo lifuna nje umntu ozithobayo kuJehova.